Bin, salu zot tout, sé David Louisin, konm zot i voi, in. Donk, zordi, ma ni parl azot in ti pé de sak mi fé dan la vi, ot ke la mizik. Alor, moin, bon, dan la vi, konm tout le moun na plizièr pasion. Dopi moin té jenn, bon, bin, avan, moin té trè sportif. É avan, moin té fé handball, moin té fé du football, tout. Mé apré, bon, kan ma la démaré dan la mizik, ma la mèt in ti pé de koté, in, ma la mèt in ti pé de koté. É donk, antretan, mintnan, ma la trouv amoin, sé pa konm in pasion, sé konm in anvi, mi sé pa, in. Donk, mi lé dan limanitèr dopi 2010. Mi fé, tou lé zan, nou fé dé repa, par égzanp, pou lé SDF, ke soi isi, nou fé dé koli alimantèr pou lé jan ki lé dan le bezoin. É avèk lasosiasion Clé. Sé in asosiasion, lé bazé sur La Saline, La Saline Léo. É donk, mi lé le parin é Emmanuel Ivara la marèn. Donk, tou lé zan, nou fé osi in foi, nou par sur Madagascar. Nou fé dé zaksion laba pou lé zanfan de la ri. É apré, zorfelina osi. Donk, nou fé in ti repa de Noèl, on va dir konmsa, é in pé de partaz de vètman. Donk, nou pran in ti pé lé zanfan dan la ri konmsa, zot i vien, é nou partaz in repa avèk banna, é nou éséy amenn shakinn in ti kado. É apré, nou par osi dan la brous, distribié dé vètman, sak nou pé, koi. Donk, sé le kèr ki fé sa, donk, nou fé sa, é nou partaz sa avèk in group. Nou lé apépré, bon, défoi kan nou sava, in bone vintèn. In bone vintèn, on va dir, é, bin, nou pans éséyé kontinié sa. Sé in trik de bien dan la vi, ou koné pa domin koman ou sera. Pétèt zordi sé ou i aport kékshoz pou lé jan, ou fé du bien o jan, an donan, an partajan. É apré, bin, pétèt domin, sé in ot, nou la parèy otroman, parske ou pé èt konmsa, valab pou sou, mèm dan le milié de la mizik, in, ou pé èt konmsa, é apré domin ou désann la. Donk, konm mi di touzour, i fo touzour pansé a son proshin osi. Voilà. Donk, sak mi té vé partaz azot, sé pou moin, sa sé konm in pasion. Konm mi di azot, sé in pasion pou moin, é an mèm tan, mi pran sa in rol, mi pran sa trè a kèr sak mi fé avèk lasosiasion Clé. Donk, mi pran sa trè a kèr. Pou moin, sé vréman sak moin anvi de fé, apar la mizik. Apar la mizik. Lé vré, la mizik, sé mon métié. Sé mon métié. Mi viv de la mizik dopi bientô 10 an. Mé mintnan, donk, mintnan, ma fé sa, sé la dézièm shoz, apré la mizik, sé ma pasion dan limanitèr. Voilà sak mavé anvi de partaz avèk zot, di azot sak mi fé in ti pé de ma vi de tou lé zour. Sinon, mi sé in pèr de fami, konm tout le moun. Bon, konm ma la u lokazion de parl azot de sak mi fé avèk lasosiasion Clé, donk, mi la, é notaman, ma la rankontré, par le bié de lasosiasion Clé, kan mi té a Madagascar, ma rankontré kèlkin ki lé dan le milié de la mizik osi, in shantèr. Donk, mi la voulu partaz in shanson avèk li, Mada Réunion. Donk, moin, ma fé mon stil in pé maloya é li, son stil in pé malgash. Donk, ma fé in klip avèk sa, lé su mon dernié album, mon album ki apèl Mon Ladoré. Donk, le tit i apèl Zay Niati. Donk, sé in mélanz, in partaz ant li, son kiltir a Madagascar é moin, mon kiltir a La Réunion. É mi propoz azot de regardé se klip ki apèl Zay Niati avèk Avotra de Madagascar. Kalokalo takariva, mamindro amorom-patana, piritsopitsoky ny gitara, mahamana ny havana. Any alavitra any ampita, mba te hisidina any, any ery de mikalo, mampiakatra ny vinany ia. Zay ny aty. Isi dan mon péi, lé pa fasil osi. Mi néna bonpé zami, é zot i mank amoin osi. Kan mi pran mon gitar é mi asiz koté fé d'boi, mi larg in ti romans é mi imazine aou mon ami de Mada. Ritsoka miampita, ifandraisantsika. laba, madam. Cascade. Lo kalokalo fanaontsika, réfa tafaraka, kitonotono masikita, nanpalin misaraka. É lé vré kan mi té madam, laba dési tana, nou té pas nout zourné, nout zourné an shantan. Avèk lasosiasion Kléna, donn manzé bann ti zanfan. É avèk nout gitar, nou té fé pas lo tan. Ritsoka miampita, ifandraisantsika. Hira sy mozika, oh, mampiray antsika. Isi La Rényon, nou fé séga maloya. Mé nout zansèt, nout mizik, i sort osi laba Madagaskar. Zay ny aty. Oh, oh, oh. Mèrsi zot tout d'avoir ékout amoin. Nou la di azot à la prochaine é kontinié soutien la mizik lokal. Sé la ke sé bon.